sāmilo. Varena nathumli lumashanmira. Prohona awui mai nathumli ngareirāmiranu kala nathumli chingrihairanu. 2025 wui zimiksho khare thang Prohowui kathara shimli rāzangkahai saikorali ringkaphā kumthar salam sāli. Ithum saikora Varivarali ningshida masot khami, kala awui sokhami mayākakhui zimiksho masālāksa. Yaruili kachithei akha khani leidalei. Church wui alungli kathi kasār leihaoda fasting program hi second Saturday, 11 January li ngasonvāhaira. Kala kum akhawui devotional Bible book shongza chi arama church service kuphai thili ushers bingna ayarli yormisāra chila yaruina kakhuimisālu. Kakathuma sāda youth wui winter meet hi 3rd January 7 PM li ishi church li sāra. Hina mataimikapta youth ayarli pamda khaleibingna, iramli pamda khaleibingna katonga theingarok khavaiwui vang program hi kasemna, chieina yarui saikorana kharā zangmisālu. Arui ithumwui khokharum zatvā mamānmi khavai Haophok Laali KL number 97, 97 hi sāra, kala Haophok Seihā hi Kuirumva Hangmila Kapingna sāmira. Kala ajawui paokaphā hi ithumwui khayāshi khangayiya Pastor Reverend Zak Kapingna hāshokmira. Church clerk na thānlaga ithum saikora khayākshina nganingkāda masot laa hi sārumsa. seihā sāsei. Masotla, khayāla, mi khangayiya Proho Jishu Khrista nali ningshilāk haira. Ringphāmeikap kajiya zimiksho, Proho kachama mirin thuihaira. Proho ithumwui zingkum kacham thuikahai thāda ithumwui mirin kacham thuihailaga, kathara zingkum kathara pheikār kākasang hiwui alung hili ithumwui mirinna kathara samphanglaga, 2025 zingkum Varivarā nawui leikashi, nawui lukhamashan chi ithumwui tungli katāshungmilu. Aja zimiksho ringphālāk kahai New Year hili Varivarā, pheikār kākasanga saikorali nawui sokhami chi herortāmilu Varivarā. Ningshi kachangkhatta Proho, aja hikathā atam samkaphang hiwui alung hili ithum khamasai eina mangla, kha manglāwui kashak kazā khuiphunglaga, manglāwui raisāri sākhuilaga, Varivarā phasāwui shanvai chonvai khangavai thāda arui atam hili matuimina, matui kashoka tuipong chi Varivarā aremma eina mangasālākla, ithum chingri eina Proho nganākhuida, shaksākhuilaga chirchomri eina latphung atam ngasāngaiya. Proho ithumli kasomilu, matuishokkida khaleiya tuipong saikora chi nawui tuina. Varivarā ithum nganākida khalei saikoralila manglāwui khanā eina nganākhuishap khavai ithumli kasomilu. Varivarā ningshiya, program hi nana haophoklaga nana ngachangmilāklu da Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Ara special number akha leidalei. Khuirumla Teresa Kashung eina Khuirumla Khaying Emo eina wui eina khanganā samphangra. Chiwui thichangli ajawui Bible kapā hi Khuirumva Soringchon Hongrina pāmiranu. Check, check. When you travel far, far away from home, you will find the Lord at your side. Ningshire. Ajawui Bible text, Ephesians nao kapi kasang 2 tuizā 8 eina haophoklaga 10 eina tangda. Kachiya shitkasang mangā eina nathumli huikhami hi Varewui lukhamashanna. Nathumna sākakhui maningmana, kha Varewui lemmetna. Nathumwui ot kasāna maningmana, kha kachikathāna langsopaishina. Ithum hi Varewui pāngthemna kala kaphā ot sākhavai Khrista Jishuwui lungli ithumli Varena sākahaina, kala kaphā ot chi sākhavai ana rilāk eina ngarānpinghai kasāna. Hi Varewui tuina. Haophok seihā sāmikahai, Bible pāmikahai, kala Teresa eina khaying, naniwui khakshot eina Varivarali masotmikahai chiwui vang ningshi, ithum saikorali Varivarawui sokhami tāshungmiranu. Arui ithumna hanphut laa sāda, Carol number 393, 393. Sānsa. Khoin thanmiranu, yarui saikora khayākshi eina nganingkada, masot laa hi sāluishitsa. pamhaosei. Khristawui mingli, Hallelujah! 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 Ngathor khare, 2025, zingkumwui khare service atam khuirākhami Varivarali ningshi. Kala ina awui kharing kathara tui shākhi sākhavai ili aja ina nganingkhangasak sokmilāka. Kala ithum saikorali aja atam pung hitharan Varivarana phasā kaphā pangshap mida, khisāda kakazā kakazā ko, kazā kakazā da, khare worship yang khokharum hili kakazang hi sokhami ko, Varivarawui ningyāng ungsokhami kachungkhali tāromiranu. Angayā kazing mathangchaomana kha khararnao kachungkha kahai, pirot kahai yang, ira deo pirot kahaina. Ningai mamathāda thui, kapi maningphāthuda yang, kha Vare ningshi ko, ta seihā thuisālaga iwui sākhangai chi sāchangda pangshap chi mi. Ina ringphāngasaka ko. I kathā kachungkha zangda, khararnao kachungkha zangda yang, Varena ningyāng ungwui sokhami tāromirāra ko. Kala hithāda khare thang kakā hi, hiva mamalaimada. Yang, chieina hi sokhami atamna, Varivarali ningshingai, thuikahai zingkum 2024 ithum saikora mirinli kakhanang kakazā, kachot kachāng, khangachee khangachā kachungkha ithum phanglāka ko. Yang, ithumwui leikashi shimkhur athei sāda Varivarana hokhui kahai, kānthui kahai, ngakhang ngaphang. Aruila ishi church shimkhurli ngaphangda ko. Shokda lei, ithumwui khararnao, ani tharawon kānthui kahaina, aman kasaka lākhok lākhana, ishi church wa. Ta hithāda chungkha ithum ngaphang papam, ajawui apeiram, zingkum apeiram, thi kasā khangaphang, kakhanang kakazā, kasak kayākha ngaphang sālala Varivarana ithumli phungshap khavaiwui pangshap khami. Kala ithumli sāngasakngai, ana sālu kaji chi, chi sākhavai pangshap khami. Varivarali ningshisei. Kala ana kahaomeithui kaji, chiva ithum ali zangkahai, Khristali zanghaiya, Varivarawui naongarā ithum hithāda khorum khangarum hi, hi Varivara kahaolākta. Yang, chieina chila tuida kahāngna. Ithumna Varivara Jishuda mang kasingda leimara kali chang. Kha Trinity, Avāva Varivara, Naomayara Varivara, Manglā Kathara Varivara, ngarumlaga ot sāshon ko. Yang, mangkai mangkakna. Chieina, ashi kathumwui leikashi, sāshap pangshap, ningkha khokkha kasāwui lungli ithum hithāda kazipda lei ko. Ithumwui eina katā rimlen ko ithumli rāngarummida lei ko. Chi ningrumda chi. China, Varivarali ningshi. Ishi thuikahai zingkumli church wui shongzalila Varena thānmida ot mangā khui kachungkha lei. Chi khuikashap chi Varivarawui sokhamina. Kala Varivarawui kahāng nganāda, khokkha yang kasāda, ot kasā, khamena khame, lanai nara, yang pangshap eina chikat khami, atam aman kasak chikat khami vang, ithum ot mangā kachungkha khui. Aja, hithāda ningkashi mingai, ishi church, ini preikhani chai inili shimkhurwui vang seihā sākhami rāsi ko, sāsi, thāda thei feel sāi. Nathumna seihā sākhami vang aja ini thāda khaleina. Ningshina ko, church members. Thāda shimli ot khuirākhami. Kachithāda matek kachungkha mathei ji ko. Kayāng leihaimisa. Nang shim makhalei atamli. Nathumna leikashiwui azak chi, wuklung mang eina matangla, ningli kaphaning eina mang eina matangla, seihā sākhami mang eina matangla, azak eina chitheikhami chi. Chila ningshina ko. Leishi church members bing. Chikha iwui zangser haibo iramnao, chikha Tangkhul katonga. Ishili ngarumsak khalei katonga. Ningshina ko, iramnaobing. Ithum hithāda zatvāchingsa, ajawui Christmas committee wui chairman, Tao Ormi Rukui, ishi deacon na, aling renlaga, Tao Ashokmung, Tao Akui Kasar, Tao Joyson, Ajim Karar Ruka, athum, la Christmas committee kachungkha ishi youth chairman na zang, leader wui women's secretary sākasā, coordinator, Chiriami la zang, laga thāda experience khalei kajibing, ya. Youth members, committee members bing, sāmikahai vāmikahai chi, ningshishai. Athum avuvu aming mahāngrarthura. Kha, athum aruila makāranra, kachithāda ot khanang zāraida. Ningshina ko. Atam yang pangshap thāda, chungkha chikat kahaina. Ishi Christmas wui light kasem hi kapai maningda. Ishiwui. Matang saksak jaoda jang. Hi kachāng akha lāngda sāra kajina. Kasik atamna jang. Da chithāda chotman khuipapam, mathāpapam. Kha ithumna sāda khalei hi, kayākha sāda khalei hi, Jishu kahora, okathuiwui kahorana. Huikhami Proho. Chieina ara kapharā hili, wui kapharāwui khayon hili ithum kashunglāk eina sāsa da, maximum sākashap chi kasāna. Ao. Da saikorana ngachonkhami vang ningshi ko. Kala hi Christmas committee, kala ishiwui Christmas football committee da leihaoda. Church na shokshap chi shokmi phungva ara athumna. Pheisā hiyākha zangla chi budget semunglaga phāthui, you know. Chieina hi phone kasā khangashai, zatung zatvā kasā kapai maningda. Chili, arui ishiwui live telecast sāda leiya, Facebook li, YouTube li yangda khaleibing. Kachungkha, ayarli pamda khaleibing dala, ngachonkhamina. Seihā sākhami, yang chishotkhami, chikatkhami eina ngasoda sinā lupā lanmi kaji ko, sailamlāk kahaina. Varivarana sokhami, mikahai chi. Khristawui mai yanglaga, sailamlāk eina mikahai kachungkha zang ko. Ningshina ko, ayarli pamda khaleibing, online eina chihokhung, ang tithe runo, Thanksgiving runo, kala shimlak sāruno, kala ajawuili thāda prize la ishiwuiya, nathumna pāda da theo, phungmingarok jina na. Da chi athumna phākhuiser hi ko. Chieina committee, Christmas committee kasā hi kapai maning. I zingkum 5 ungpamkahaili thāda chiching ngalangkazā kachot. Ya. Kha hithāda kasā rākahai hili, achila, kashungli da sāra. Kumkumli mathāsangli no. Ya. Ningshina ko, ishiwui chairman. Nashi mashoilākla kapida eina. Thank you letter la kapiluira jang, mashoila. Chi sāmilāksa. Ya. Saikorali thāda ningkashi ina church wui mayuk eina khami nei kha Varivara ningyāng ko. Varivara ningyāng e, awui sokhami saikorali kachungkha makhatlākla tārormilākra kaji ishi zangchao. Ishi church, achina khare worship Nei, chieina hi ina hāngngai ko, seihā sāmikhavai. I hi hāngngai. Ishi church li programs chungkha lei, projects chungkha khuikahai. Shim kasem, thāda emergency eina kasā lei ko. Achikum 2025 li, achākum eina haophok kahai, sāki kaji teokha hānga. Rimeithuida ishi program ithumna set sākahai, zingkum 125 kakashungwui Church Foundation Day, 125th Church Foundation Day hi DPCA Association level eina 29 September 2025 li mayonlu ko. Chieina hi teokha khaimeida chang, hakmeida sāra. Ishi DPCA li churches 100 kāda khalei ko. Chi ishiwui rākazip kajina. Laga hi ava church na kaji affirm kasā. Ya. History, thotchan chi. Chi hina kaji chi. Chi saikorana phaptākhavai, kala theikhavai, hi mayonlāksa chi, hi sāchinga chi ning, kachiwui quasquicentennial Church Foundation Day chang, 125 hi sāra ko. Chieina ishi hiwui program la laga machuklaga hithāda sākaphāra, hithāda kaji chi rāra sāra ko. Seihā kasā eina, nathum saikorana kakatom milu, sharukla khuimilāka. Chieina ishiwui hakmeithui kaji, 2008 li foundation stone shunkahai khaning mihai Aoreona, September 29, 2008 li William Pettigrew Memorial Hall sāra da 2008 li khaning mihai kachar hi leida ko. Zingtun shong chang. Chi achākum eina haophok haira. Chieina hi Memorial Hall hi kahaka project akhana. Kala hi ili hānglāklu jiakha ishi church hi mang maninglu ko. Shim hi sākahaora. Shim hi sākalaga sākupkahai chitharan, i Tangkhul naobingwui vang kankhatna shim masāra ko, O Pettigrew wui Memorial Hall hi. Hili zangki kaji, hi Sunday school room 15. Lāngsāpai kha 15 li masuitāra. Sākajina chili, hall hili. Kala chili admin block. Chikha ishi women wui, youth wui, church cashier wui, secretary wui, pastor, associate pastor wui, conference room zanglaga, deacon bingla pamphaiwui block akha semra, floor akha chang. Chi khani haira chi. Chieina hili parsonage, chikha pastor's quarter zanghaora. Kala guest house la zangra. Chi blueprint leiserhaina. Engineer Joyson Raleng sāli lei. Kala ishi project committee la lei. Chieina mataimeithui jiakha multi-purpose hall. Multi-purpose hall hi atungli kasāra. Chi khorumkapai. Yang, phākazāra phāzāpai, apong kachungkha eina shichinkapai. Partition sālaga Sunday school la sākapai. Yang, chili ayar vākhavai semsangra. Thāda aruihon Europe kathāthāli, USA kathāthāli, saklāk kahai hall do, multi-purpose hall hi chang. Chakshangna sā jina, kathāthāli chang. Da, chi semra, kha main va, chiwui purpose va, ishi church hi teohaira. Chieina ishiwui overflow, chili kazangki kajina. Tang khokharum chi. Khokharum shimla onki kajina chi. Laga chili LED TV screen kahak kahai mihaora. Plan china chi. Da chi phangā kāda ko. Hiwui estimate budget, estimated budget chi athum kathembing katonga zanglaga semkahai hi 9 crores 64 lakhs. Mateong ko. Atam zanglu ko. Kha sāra, da haophok haira, ishi pledge sāphok haira, khisāthābingna, ai lakh akha, zingkum kathumli mira. 50,000, kum khanili mira. Pledge kasā chi, break up sālaga. Khisā shimkhurna ai lakh phangā mira. Zingkum phangāli mikupra. Zingkum khanili mikupra jang. Khisāthāna shāphangā miching. Ithumwui, ithum theisāla amei shang. Arui Riotang, masobi shang hai, achon or michon chi. Makānthuirangda, shāphangā khuirāmi ching china. Chi thāda, kānthuihaoda kahāng ko, rāda chang. Example khamathā, ava ishi member maningda, thāda. Thāda part khuiko, amei shangna. Thāda chithāda khamira lei. Khisāthābing, ai kachāngchāngli thāda, michingra, makuprang hainungda, kajila lei jiko. Thāda chithāda apong kachungkha eina, mipai khisāna, ai, zingkum akha vang hiyākha mira, zingkum khani vang, zingkum phangā vang. Kaji chi. Chithāda ishiwui treasurer, ishiwui treasurer leihaomu, chiwuida. Athumna update sāmamānda khikha sāpai ni. Chieina, pledge chi thāda miphoklu, ishi nathum yangzangra, mari kachungkha foundation vang semphok haira ko. Atam kazangra, pheisā chunghaora kha, Varivarana kasat khami, khararnaobingli, ishi church wui centenary mayon kum hi manglāna kasat mida, ai, Awung William Pettigrew Memorial Hall hiva sāsa da tāhai chi, 2008 li foundation lei kasāna chi. Chang, chieina rāchākum haophok kahaina chi hi. Teishing leida posang, pasangda, ara, kupaida, ishi sākaphok rāku jiko, ot haophok haira ko. Chieina chi achi, kahāngna, next Sunday hānglu hi, hiva kahak ka project sāthuihaomu chang. Chieina so ishiwui, khangachā church wui ministries kachungkha lei ko ishi. Youth wui shong jiakha youth camp kasā, follow up kasā, children camp. Achiwui kachāng, hili 15 to 17 hi teenage camp sāra ko. Hi khare ko. Chieina hi, kasom phung shong vāsāo jina chi. Ojābingna, yangrālaga ojābingna, ai, shithāda sāda phāra da ishi deacon zangra ngasanlaga, Sunday school ojābing. Eina ngasanlaga, sāsa jiko. Chieina china chi, ministry chithāda sāhaora, ishiwui VBS rāhaora, Sunday school wui, ojābingwui retreat. Kachungkha lei, missions, ishi missions chungsangsa da lei, ishi Arunachal li chihoda lei, achi ungda lei, krida strategy akhana chi yang, lairik tamchitheilaga Vareshi, Varivarāwui paokaphā hākashok. Kala Haldwani li kathum leidalei ko missionary, Haldwani li, Hindu. Kala shikapai atam ko. Chieina ishi Chennai li rākha leidalei. Eastern Nagaland li. Achi ishi associate pastor, Yaohom John me, awui city mapam chang. Christmas atam aman kasaka atam hi chikatlaga, ashi mati mission trip vāhai ko. Varivarāna kaso, sāra da. Te hikathāthā ishi, ishiwui budget li mazangkasā program masemhai kasā rākhaning dao leiyo. Meitei shong jila chang, tampak shong. Ishi rākhaning dao. Kala hi pheisā zangsa, ina hānghāng jila, ministry hiva, Varivarāwui ot kasā hi pheisā zang ko. Pheisā mazang masāpai. Kha pheisā chieina pheisāna ithumli manage sā jin, ithumna pheisāli manage sā jiko. Pheisā shichintheiakha Varivarāwui wungram semlaga ot kachungkha sāpai jida. Pheisā mazang masāpai. Kha pheisā chi haiakha manglā eina chikatta. Ministry wui amang sā chi phaptāsa Vareshi ishiwui. Yang, ishiwui ot sāda lei, ithumwui ot sāda lei. Manglā eina tangda chikatta jo. Shimkhurla ngapāko. Yang china kachungkha mahānga de. Marakhut khareli mangsok pampai. Lei chino. Achi ishi associate pastor maleilei. Naomayarana preivali horhailaga, shimkhurli horhailaga, Christmas mazangpaira. shipai order thāda zatkahai. Jishuwui thikashurbing Jishuna commander no. Chieina Jishuna sālu vālu kaji chi, chi kasak mikahai chitharan ithum makei majipai no. Sinā lupā kachungkha zangkho da, ishi program kachungkha sāi, nathumna phaningungda rāchā kum ishi budget li lam zangda, kha ishi crusade kum sāda leili. Ravina chang, chi ka mati thanghai kasāda, pheisā kachungkha dai ishi. Ang. Chikathāda, Varivarana khuirāmi leiyo, sālu da. Chieina chi ishi sāra kho. Chang, achiwui January 3rd hili ishi youth wui Winters Meet kasāra chi. January 3wui ngazin shong, pung 7 li athang announce sāi yang. Chila pheisā sākha, ishi matailāk eina hi sāda leiva, youth ungda khaleibing, iramnao. Na ishili ngarumsak khaleibing, khu khangateiwui eina rāda khalei, kachungkha rāshino. Chili ithum seihā sāngarum, ngasotmi ngarumlaga, church wui darkar kasā, church wui kakahao, athumli share sāshino. Te hi kachungkha hithāda sāda lei kho, kaji yaruili atam kakhuihaira, thāda share sāna. Question leira, khangahānmilu. Nathumna, ina achi pongai jino, iwui ministry style, any, khikha khikha lapai, ili mashā khararchan sāmi. Seihā sākharāro. I morei kaphunga de. I perfect maningde. Chao, na eina i morei phungda tui ko. Jishumang ko morei makaphung chi. Chieina nathumwui miktāli kharā kachungkha sāra, tui matui chānhan ngahān. Administration li lapai. Khararchan sāsa. Face to face, Khristali alung chizanlaga. Thākha kachungkha mashungkhuilu ko. Khanukliva, mamatuimilu. Nana, iwui khanukli matuizatda kha, Varivarana yangmung ko. Bible na kahāng. Tang, khanukli matuizat chi mutpare, ipare rāsang. Leishida. Varivarali kachangkhat Jishuli na leishida. Kala nawui yaokahomana da ili leishida. Ili rāmi. Chithāda rākho ili. Ili sāda rākho, chieina ithum seihā sāngarumda kachungkha phaptākhui lei kho. Chi hāngngai. Seihā sāsa. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, nali ningshishihai. Thuikahaiya 2024 zingkum Proho nana ithumli yangrāmida, katung kakā kachungkha ngaphang sālala, nana makārmida, somida, achi ngathor ithumli hikathā khamathā New Year's Day, first day wui khokharum atam khami vang ningshi. Hili rāzangkahai ithum saikora, Proho nali chihānda, chihānda, zatvākada khalei zingkum 2025 hila, Proho nawui sokhami ngakaoda poda lei, kasomilāklu. Nana kakahao mirin ithum ringke. Atam kachida manglāna ithumli kasat khami, khān khami, chiwui athishurda ithum zatke, pheikar karke, ithumwui wuklung ningpam, asak avat saikora otsak, nawui manglāna ngakuimida, chizamida, khamashung eina sāke. Namai kakhavai, Khristawui ming tekmatei khavai. Ajakumwui Christmas khamayon, Christmas Committee Chairman na makhoklaga, committee members kachivana yang pangshap chikatlaga, sinā lupāla horsanglaga, Khristawui vangda otram ngathami kahai chiwui vang ningshi. Varivara nawui sokhami tāronmilu. Kala budget leihaokida football committee nala, Christmas committee nala, pheisā ngashailaga, ngakaolaga, ngahānkāmida sailamlāk eina, Proho nawui khami chili shikuida, manglāna kasat khamiwui athishurda, khamiwui sharuk khuikahai saikorali, Varivara nawui sokhami tāshungmilāklu. Eina ngasoda Avā, aja zimiksho ithumwui khokharum apam hili khanang kazāhaoda marāzangrarmada khalei, kathi kasā ngaphanghaoda marāzangrarmada khalei members kachivalila, Varivara nawui lukhamashanwui leikashi sokhami tāshungmilu, athumwui chara katā chi nana mitmilu. Proho, na leiya da ninglum turhai ngasakmilu. Khanang kazāda bed li pida khalei, hospital li ngahāzatda khalei kachivalila, Varivara nawui lukhamashanwui leikashi sokhami tāshungmida, Proho nana mayāmiakha, khanong kharei Proho Jishu, athumli kharai samphang ngasakmilu, kazāt chur na theisera, na raimishapa ithum shitsanga, nava chichinga Proho Jishu. Nawui ming tekmatei khavai ngasāranu. Athumwui kachot, shitkasā saikora phungshap khavai nana pangshap milāklu. Athumli ngahānmida khaleiya shimkhurwui preiva, naongarā, gahar ngarāranu. Shimkhur athei asā ngahānmida khalei saikoralila, ngahānmingai reoreo, sheba sāmingai reoreo sāmiranu, nawui sokhami tāshungmilu. Pangshap ngarumsangmilu. Athumli treatment mida khalei doctor bing, nurse bing lila Varivara nawui ngakhai khangkahai kazingramwui sokhami thangmet, kathem thangkhamei chi ngarumsangmilu. Phasāwui pangshap, manglāwui pangshapla Proho nana ngarumsangmilāklu, somilu da seihā sāi. Eina ngasoda ara Varivara, ithum nawui kharinga tui ithum nganāngarumhaoga. Naongalāvana thālāk eina pāmihaira. Proho, rātamchitheimilu. Morei kaphungana. Matamchitheimei khavai, kha nawui tui chi ngaraksak eina, rinsit eina, nana matuishok ngasakngai chi matuishap khavai ngachonmilu. Ithumli laa einala Jishu Khristana ithumli mahorhailākmara kaji, thānmira, ngakuimira, katommira kaji shāngarumhaida naongalāva khaniwui eina ningshiya. Varivara nawui ningyāng hungwui sokhami anili tāshungmilu. Rātamchitheimilu, Proho, Manglā Kathara. Khristawui maikā khavai, ming tekmatei khavai, ithum nganākhui shākhuida, nana ringngasakngai mirin chi ringlāka. Ithumli phaptākashap, kala nganākhuikahai chi ithumwui mirinli sāshokkashap, ringkashapwui pangshap chi milu. Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Athang pākahai Ephesians wui chithi hi Paulna Ephesians Vareshibingli kakapina. Rome phatop shimli pamlaga kakapina. A hi Ephesian naobingli pao vāhāshoklaga zingkum kathum ngasopamda a thālāk eina katheiya church akhana. Kala hili matailāk eina awui kharin, chithiwui kharinva Ephesian Vareshibing, athumwui Vareshiwui shitkasang thukmei khavai, pakmei khavai, kashungmei khavai kasak kasanga tamchikatheiya chithina. Letter hi ali ngaso kazata ot sāngaruma Tychicus, tamchitheilila ngaso kazat, sinā lupālila chihān kapaiya otram ngathamiya akhana, Tychicus hi. Ali chiphanung jina letter hi. A hi Gentile Vareshina ji, hi AD 60 kathāli kakapi chithina. Thāda hi Ephesians naobing vang mang maningla ithum aja Vareshi sāda khaleibingli, church, the body of Christ, Khristawui phasā, church, ithum hi, hiwui khangachā kathāra, Varivarāwui kakahao chi khi, church, I individual Vareshi akha sāda i makhalatta kathāda Vareshi sāra. Kala ithum tongtingda akha sāda kathāda Vareshi sāra, khokkha sāra kachili tamkachithei chithina. Hi Varivarāwui kharing kathara tuina. Athang ithumwui naongalāva Azarana pāmiya. Verse 3, 8, 9, 10 chi, chi khareli nathum ina refer kasā, kasā samphangngailaga aja hi matailāk, ina aramla verse akha shichinna Galatians 2:20. Kha letter hi, verse 1 to 10. Verse 8 matāshunglākla 1, 2, 3 verses chili Ephesian naobing kathā sā. Ithum ngaheopailāk jino, i khalatta, i makhalatta mirinlila ngaheopailāk, ithum hi Vareshi masāranglakha, chipina shichinlaga, makaphā makhayāwui marei marā, kasuili tātunglaga, phasāwui ningkachāng, ichichāwui sāngai sālaga, Varivarāwui shiyan chikān mamayonla, manglā thisai, shimānhaisai jino. Kala Varivarāwui kahāng manganāthukida, ina sāngai sāo, wuklung eina, otsak eina masāsāla, wuklungli phaningngai kaphaninga. Yang. Acham aram tui matui la sāpai. Khamang kazā la sāpai. Ichichāwui, i phasāwui ningkachāng sālaga khani, Varivarāli matheikhala. Tangkhamangli okthui. Chieina Varivarāwui malung khavāt athumwui tungli leisai. Verse 1 to 3 chi chikho. Kha verse 4 eina 5 kapā chitharan, kha Varivarāwui lukhamashan, leikashi hakmahālāk phaoda morei phungphungda leilaga nathumli ngatangkhuimi. Khristana krush tungli thikhami chi manga eina tangkhamangwui eina kanmi. Kala ringluikahaiya Jishu Khrista 6 and 7 chi kapā chitharan, nathum katang mamaila kharinga mirin, khamashung khangaronga mirin, kakhalat khaleiya mirin chi ringpai haowa, thot thot vāshungda. Ringluikahaiya Khristawui manga eina. China. Chieina 8, 9, 10 verse hi matailāk kahai ko. Matailāk kahai ko. Hili hānghaida khalei. Shitkasang manga eina huikhami hi Varewui lukhamashan. Ya? Shitkasang manga eina. Nathumna sākakhui maning, ithumna sākakhui maning, huikhami hi. Kha Varewui lemmetna. Varewui lemmetna. Nana Jishu Khrista hi iwui huikhamiyana. Iwui vang krush tungli thimiya. A ringluiya. Kaji hila Varivarāwui lemmetna. Varivarāwui lukhamashanna. Nana Jishu Khristali shitsang kashap, manglāna kasakmida, na chikathāwui phap katā shitkasang chi khaleina. Khristali khipākhala da theikashap. Chida, kala chi Varivarāwui lukhamashan. Nana shitsanghaoda, Khrista khipākhala kaji shitsanghaoda, nali huikhamina. Nana sākakhui maningna. Hi Varivarāwui lemmetna. Verse 8 chili ringsit eina hānghaida lei ko. Yang, verse 9 chili, nathumwui ot kasāna maningmana, repeat sāluida chi. Kachikathāna langsopaishina. Ithumna kaphā khayā kayākha sārala, nawui manglā, iwui manglā huikhuikhavai apong maleimana ko. Pheisā kayākha tārala, atam kayākha zangrala, kayākha seihā sāsāranu, kaphā khayā kayākha sāsāranu, Jishu Khristali Nana wuklung ningyāng tongtingda iwui huikhamiya Prohona. Proho Jishu. Mai na iwui vang khi michaowe. Nana krush tungli ashee tākhami chi ili tangkhamang chipeewui pāng eina ngatangkhui khavai, tangkhamang morei kaphunga moreiwui eina ngatangkhui khavai, nana krush tungli ashee tākhamina. Iwui moreiwui vang nana tākhamina. Na kathiwui eina ringluiya. Na mathilākmana, na machikhurwui eina ringshoka. Ringchingda lei, ara, ya ningshina iwui vang sāka, sāchingka, mathirangla eina tangda. Kachiwui shitkasang. Chilaiakha, na kahui samphangra jina. Romans 10:9 li kahāng chi chino. Nana, nawui khamor eina Proho Jishu Khrista da hāngphāda Proho kaji chi, Khristali hāngzangkahai mirin chi kahāngna. Kala nawui wuklung eina Jishu Khrista kathiwui eina ringluiya da nana shitsangakha, na kahui samphangra. Kahui chi khi, arui eina haophok kahai ko. Arui eina na kharing manglāna nawui wuklungli rāpammida, Khristana kharing mirin chi arui eina haophok kahaina. Kathi eina tangda ringluira, kazingram vāshungda katang mavaira. Kakhalat khaleiya, kharing khaleiya, Varivarāwui rin kapi retsangmi kahai mirin lungli kharing chi. Chi kahānglo, chi kathāthā mirin chi malokhuipaimana. Nana kaphā kayākha sāda masāpaimana. Masamphanglākmara. Ngalang kayākha zanglala, na manglā chikatra. Khristali na mahāngsangakha, Khristali makhuisangakha, na huikhami masamphanglākmara jida. Ithumwui danger akha, ithum preacher bing hila, ina chi sā, ina chi sā, yana khuisamphang, a khuisamphang jida yo. I thāda mahāngsangngai. Thina ke. Iva awui sāvai vai khutlai meiwo. Iva khutlaina, tengkotnaona, kapeinaona, khainaona. Manglā huikakhui chi, mili ngatangkakhui, ngakuikakhui chiva manglāwui otna. Da a china Jishu Khristali shitkasang china. Chiko, langshokpaimana. Ithumli ngahuikavaina, humble sākavaina. I kahui samphangngai, ina, i kazingram vāra kaji chiva langshoktuiya maningda. I kazingram vāra. Chun Jishuna ngashitmihaina. Varivarāwui plan na da. Jishuli chihokharaiva, nali ili moreiwui eina ngatangkhuikhavai, ali katang mavaida, kazingramli ngasopamkhavai, ngarumkhavai. Kazingram mang maningla, arui eina haophoklaga, arui ngarumsak leilaga, mapāklākla, kazingram vāshungda, katang mavaida ringkhavai Jishuna rāthikmida. Chi aman sakna da phaningna, sakra. Chiko, chi kahāngna. Chi verse 9 chi ithum, chieina ithum langshokpai khi khamna, ithum humble sā ngahuirihai jina, Vareshi ithumli. Jishuna tamchitheikahaina. Verse 10 chi. Chithāpao chieina ithum hi Varewui pāng themna. Kala kaphā ot sākhavai Khrista Jishuwui lungli ithumli Varena sākahaina. Kala kaphā ot chi sākhavai ana rilāk eina ngarānpinghai kasāna. Ninglumnamra? Ha. Ithum hi Varewui pāng themna jo. Shepshituli, we are God's workmanship, masterpiece. Ya. Laa semwui idea zangdalei da poetry kapibing. Laa kapi theilei ko. Laa kachungkha ithum shāya. Shirui Lily wui matāli kapi. Kya ithum makapithei. Kha Varivarana nali ili sākakhui hi awui pāngthemna. Ithum avavali awui pāngthem sāda sākhuihaina. Kapai maningda phaningna. Varivara sāshap pangshapna pemning kahaiya, ungshung vāshungda katheiya, atamna mamasi kahaiya, chakānala matuknar kahaiya Varivara, kasā Akhava Varivara, ana nali ili awui pāngthem sāda, hekmaheilāk eina, masomaheklāk eina sākhuikahai da. Khamathā. Hi pāngthem akha kathum thāra. Iwui sari kathum. Hi pāngthemra. Thāda yang, ishiwui kazingrao chi mathā pāngthemra chi. Ishi chairman, ishi Momo vice chairman, zang athang ya ningsingluida. Athum yaronnaobing, atam kayākha zangsem. Pāngthemna, ishi church decoration sāda lei pāngthemna, mangāli sāhai pāngthemna. Kuingatok zanglaga, mathākhavai kayākha mathāda sem, mathāpapamda mi kachungkha yangda. Varivarana nali ili laa sem, laa kakapna mathān kakap. Laa chi sākachāda thāda yang, ningshokta. China chi, chithāda, Varivarana nali, patira ithum avavali, awui pāngthem sāda semkahaina. Khristawui lungli, Varivarawui program athishurda, Khristawui lungli, Khristali zangda, Khristali akui sāngasaklaga, awui azingli, Khrista thāda ringkhavai pāngthem sākahaina. Thākha na aman kayākha sak. Fingerprints, identical twin ngashir katā, azak ngaraichā kahai ngashir katā, khani eina tangda fingerprints mangaraichāmana jida. Varivarawui themsat. Nga katā khani maleimana. Aman sā, Varivarawui pāngthem chi chi. Chikho, kala chi Khristawui lungli ana achālakha eina semkahaina. Kaphā ot sākhavai. Kaphā ana ningyāng khaung ot sākhavai semkahaina. Kajina. Chi nana ina sākakhui maningmana. Varivarawui eina kharāna. Ithumli kasā Akhava Varivarawui eina kharāna. Aja New Year wui first khare worship hili, khokharum hili ithumli Vareshi akha sāda, ithumli khilākto, chi phaptāzangaida, chi khangko. Aja hi ina rinlaga matuida khalei. Ili manglāna kasakmilaga, ilila ngairon maron maron eina i kapā khala chi ili phaptāngasak. Chithākha aman sak china. Kakhalat leihao china. Ithum Vareshi kachungkha mipāli chihānlaga, miwui sāshap pangshapli chihānlaga, iwui sāshap pangshapli chihānlaga ringhaoda. Chieina iwui kathem thangkhamei, chipa chili compare sā, mili compare sālaga i ning teothuikahai. Chithāda. Chithāda. Nawui aman kasak patheithuda. Iwui aman kasak patheithuda. Kha aja ithumli New Year zimiksho hili, aja haokaphok kho, aja theishiwuilo chi kho. Nathum avava hili rākahai ithum saikora. Avavali Varivarana awui angarān angayei athishurda nali kakhalat leilāk eina kharing leilaga semmikahaina. Na zingkum 50 thuilapai, 70 lāngailapai, 19 pai, 20 pai. Mathei chang. Kha na Varivarawui vanga aman kasaka, awui pāngthem kho, ana saklāk eina program sākazat zatlaga achāwui eina Khikha maram maleila rākashok maning kho. Na aman sak kho. Chieina na khalattawui aman kasak hila theiphalungra na. Varivarali yangkāda, Khristali yangkāda, chapni yanglu jida, na aman kayākha sak. Khristana nawui vang krush tungli thikhami chi obvious sāna da chang, theipailāk da chang. Chi kho. Chieina, ithum chi theikahai chitharan, i khalatta, kala kateilila ithum khayāshingai o. Na? Kateibinglila, eina khikha maning jithuda. Khristawui lungli Varivarana nali semkahaiwui kakhalat chi, chi phaptāhai chitharan, na khalattala, nawui self esteem la leihaoda. Na khalattawui khayākashi, nawui aman kasak, nawui eina matangla na Vareshi sāda haoda, chithāda aman kasak chi Khristawui manga eina na theihaokida, alila, athumlila, na khayāshingai haoda. Ha? Nawui self worth in Christ. Khristali na ngarumhaoda nawui aman kasak theikhuikahai chi na phaptāhai chitharan, na khalatta theida, kateilila na khayāshingai haora. Chithāhaokida, manglāna nali ot sāhaokida, na kateilila semngai hao jida, katomngai hao jida, ngachonngai hao jida. Athum kasak kharā chitharan, Khristawui lungli ithumwui Varivarava khamena, mamalailāk haisa. Chieina Khristali zanghai ithumbingna mingai. Iwui mangā chānre amei pam, pamdalei. Shamei pamda embarrass masālu. Ina ali kathei hi, i Zamkhor, Patkai Christian College hi Zamkhor yangaina mangdalei kathei. Evangelical Christian, na, EU, Evangelical Union, rather. I active sāra kaina America pen pen dan ngareolaga, va mai shaora, ya, milila maningsak, laga hi sālaga, Varivarali makhumra kaina, otram mathun sā, achi rāshungda, mingai shungko, in mahāng, theida leina, ya. Laga awui khami hiva need based, very reasonable. Darkar kasābingli mide. Mili khayāshi haowa, mingai haowa. Varivarawui acham chi, kasā khavā asak avā chi, nawuili leihaowa. Na Varivarawui pāngthemna da na phaptāhai chitharan. Chi kho. Chieina nava missions lila mingai haowa. Paokaphāli. Mashivāmthuda. Sailam haowa. Chieina ithumli, achi, Varivarana nali ili, otpam ngateiteidala, lila chipamhaida lei. Ha? Varivarawui miktāli otpam kahak kateokha khaiko. Nana shim kaphālapai, chowkidarlapai, peonlapai. Nali chili pamlaga ali otram ngathālu jina. Awui pāngthem akha sāda. Kahakli pamra, na chili pamlaga na tāngai ot sālu jina. Wuklungli yangtongtingda chikatlaga. Varivarawui pāngthem akha sāda. Ithum khamashung hi khamashung ko. Varivarana ithumli achi theingasakngaida leilo. Sālu kaji ko. Sālu vālu. Ithum chi phaptāhai chitharan nawui mirin ngateilu ko. Varivarali na nganaimingaida lei. Khrista thānmeingai haowa ko. Chieina source teoma. Kachi eina rāshokli. I kachi eina kharā. I khiwuivang eina achi phasā phālaga ringda lei. Mi kateiva kazāda lei. Sāngai kachungla leila masārar. Khiva sāpaida lei. Maningla. Na sokhami shāngaroda. Iyo, Varivarana ili maram leida leino. I accident eina okthui maninglo chi phaptāhaowa. Chi ko. China. Ina chi. I zangda ithum. Ithum Khristawui lungli zangda, leikashiwui lungli ringrumda, rarsangda Khrista thāmeida okthui khavai sāsa kajina. I zangda ithum pheikar repeat karsa. Na i hi Varivarāwui pāngthemna. Ithum khayāshi khangarokwui lungli, leishi khangarokwui lungli, akha eina akha katom ngaroklaga, ithum Varivarāwui wungram semkāsa, semkārumsa. Ava akha sāda, avāva akha sāda, katamnao akha sāda, government ot kasā akha sāda, nali leikasā akha sāda, musician akha sāda, Varivarāna nali maram leida kakhalat leilāk eina chipamngai ko, otpam chi mingai ko, Varivarāwui eina rā ko, ithum mamalaisa. Kakhaneli, Paulli ithum ngarumda shākhi misa. Athang chi Paulna kapina Galatians 2wui 9 chi. Iwui vang chi hāng chi, iwui vang live Bible verse for me. Iwui mirinli ringphungki chi, mayāphungki chi Bible verse, mamalailākki chi Bible verse chi, you know. Ina translation thāda, Shepshiwui khani pā, iram tui chi pāsa. New Living Translation li, Galatians 2wui 9, Galatians 2:20 hi, "My old self has been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. So I live in this earthly body by trusting in the Son of God, who loved me and gave himself for me." Thāra, you know, chila. And NIV li, New International Version li, "I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me. The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me." Chiko, NIV na chi. Arui iram tuili, ishi Tangkhul Bible li, I Khristali ngasoda thihaira. Chieina ringda khalei hi i maningluimana, kha Khristana ili kharinga. Arui ina ringda khalei hi Varewui naomayara, ili leishida amanglā chihokhami chili shitkasang mangā eina kharinga. Chiko. Chiakha Paulna khangashik thāda ithum Khristali ngashikshi je. Iwui morei, kacham kachon mirin, makaphā mirin je, Jishu Khristana krush tungli thikhami chili chithithaira. Khristali thirumhaina. Ara ina okathuili ringda khalei hiva Khristana kharingna. Khrista ringluihaiya Proho Jishu Khrista chiwui pangshap eina i kharingna. Khrista awui Manglā Kathara, Varivarāwui ningkachāng, kakahao mirin chi Khristali zangda, Khristali ngarumda, manglāna kasat khami, chizu khami, ngakui khami, than khami chiwui athishurda i kharingna. Chida. I arui ringda khalei, khaksuida khalei hi Khristana kharingna, Varivarāwui naomayara. Khristawui sere. Khristali wuklung ningyāng tongtingda, chikatlaga, horsangailaga, Khristawui vangda kharingno. Chieina Vareshi mirinli Khristana sāngasakngai chi kasā chi chino. Ha? Ithum Khristawui ningkachāng, kakahao, kasā chi. Chithākha, chithāhairakha, Paulna hamsanglaga Khristawui pheizingli i ringra, Khristawui sāra, Khristana yā vāro vāra, uishong vāro vāro, mangā vāro vāra, khanuk ungro kachi wuklung ningyāng tongtingda, chikakat, hamkasang mirin chi ringhaiakha, na Varivarāwui pāngthemna kaji. Munmeikhar, shengmeikhar, thukmeikhar theiki jida. Hi ithum thang kachida ningli Masāngaila sāki no. Khristali kharing mirin chi kathāda jiakha, iwui sāngai chi masāpaimana kho. Aruihon, kachungkha rationalize sākha ithumna, ai hi khamashungna sākha, iwui sāngai sākhuili ni jong, ningsharki jin. Nawui sākhangai, shaikhangai, mangkhangai, vākhangai. Mahāngshokla, mamatuishokla, ningli entertain sākapam, wuklungli phone singlaga sākapam. Tang. Phasāna sākhangai, nawui phasāna ningkachāng. Manglāna masāngasakngai. Manglāva hānglākdai. Aish, aish, machi. Matuiu jila tang. Ningshalo. Hāngho. Vareshinao ithumli. Varen marairamdai. Kha ithum hi kasāng khalei iwui sāngai sāo. Matuingai matuihao. Control maleithuiyo. Khiwuivang do? Paul thāda Jishu Khristali maringngasakthuiyo. Ara ringluikahaia, kathililuikahaia, no Jishu Khristana ili kharingna kajiwui ning makatong chi, chi leihaowa ithum. Kathāli do. Ithum Vareshi jiakha, akachangla Vareshi sāsa. Let us be real Christians. Real Christians. Vareshibingva Jishuwui thikashur kho, Jishuna commander kho. Pamlaisa. Vareshi kasā chi kachangkhat sāsa. Jishuwui vang sāsa. Khamashung chili mashung chi. Khangui chili ngui chi kho, Vareshiva. Yang. Khristali zanghai chitharan, na kakhalat khalei, Varivarana ringngasakngai mirin chi ringpaihaowa, ringlu kho. Chieina iwui seihā kasā i zanglaga, ithum saikora, aja hili rākahai, Facebook, YouTube eina nganāmida khalei ithum saikora. First day of 2025, January 1st hi Jishuli theikitlaga, Jishuli kangkalaga, ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila, i Jishuwui vang sāra. Thilala Jishuwui vang thira. Ringlala Jishuwui vang ringra da Paul thāda ithum hamsangsa. Mayāsa. Chi Vareshi kho. Jishu Khristali alung chi zansa. Nawui mirin, iwui mirinli. Preigahar mirinli Jishu Khristali alung chi zansa. Shimkhurwui mirinli Jishu Khristali alung chi zanlaga ringsa. Church wui mirinlila, shangnaowuilila, nawui otpamlila, Varivarana nali kachili chipamhaili khalei. Khristali alung chi zanlu. Chi ithumli, aja sālāk eina Varivarana ithumli theingasakngaino, phaptāngasakngaino, chāthishurda ringngasakngaida khaleino. Chieina Paulna kapiluishit yang Romans 8:29 li, Varivarana achāwui eina ithumli Jishu Khrista thāda ringkhavai retsangmingaino. Varivarana Khristali zangda Khrista thāmeikhavai, awui ningchuk, asak avat, tui matui chānhānhān, katonga Jishu thālu jina. Manglāwui athei chi, chi kho, the fruit of the Spirit. Mapaimana, ina hi paimi chirang kho, sak kho. Kha sāshapa. Aja hili rākakā ithum, kachithāda, akhali khani kathumli ngararpamdalei ni dei jang. Khamang kazāwui rapai, mor kasāwui rapai, ichichāwui sāngai kasā, hi ngaphangni khalei. Kha Paulna hānghai, Philippians 4:13, ili pankhangasaka Proho Jishu Khristawui manga eina i ot saikora sāshapsera jiko. Chiakha khalatta magic word maningla i Jishu Khristawui ming silaga Jishu Khrista eina i pheisā samphang samphang i tai kaji maningla. Iwui longhai lokhuishapa chi pap maningkho. Kha hili hāngda khaleiva, Varivarawui pāngthema kasāda. ngazākhalei, zākhalei nali, hi sālu vālu da Varivarana retsangmi kahai, angarān angi sāmi kahai, ngakhai khangaina leiyo. Awui pāngthem akha sāda, ili pastor akha sālu jina. Chieina pastor akha sākhavaiwui pangshap chi ili mihaida leiyo. Chili hānglo. Chiwui lungli, na Khristawui manga eina sāshapsāra jida, na mang majimano. Khristawui manga eina. Ina hāngda. I zam maleirarthuda. Chirupra kasāng maleirarmakho. Kha thangkha i khuithizangakha Jishuli ngakaowa. Jishuli ngakaowa. Philippians 4:13 hi claim sāi. Yuikho. Mapaimana kasui kachungkha rai. Kha chithālala ili iwui khangakao khon chi Jishuna shāmikho. I zam leihaowa. Ili lor sāpro majimana. Mili yangshiro majimana. Ya. Moriro. Ya. Oriro majimana. Mazingro majimana ithumli. Sailamro yungna. Nali ili khipālikha na arya rai shai okthuiro majidamna Varivarana. Vareshi kachungkha Vareshina jina zam khamang lei. Zammang okthuiro majidamna. Zammang thatro majimana. Chieina, Varivarana nali pangshap milo nana, ai, zam mamangluimara, i arya rai mashailuimara, i mangaosāluimara, i pheisā mazāluimara. Achon nana taongamna hānga. Ithum khamang kazānaobingli pāng chizi pam. Pāng. Church makazam. Kho, pheisā zāda khaleibing. Timra, church kazinglaga, tui matui phāphāda khaleibing. Riwui ithum, khikha action makhuiramda. Chingmida chang. Mashung jino. Kha point hāngda khaleiva, ithum khipālikha morei lungli okthuiro majimana Varivarana. Kha okthuira, kaji theihaoda ana naomayara naohao naotong Jishu Khrista chihorālaga, awui pangshap eina, ana ringluikahai, kathili yuikahai, moreili chipili yuikahai, chiwui pangshap chi nawui iwuili ali kazang tharan leihaowa. Chieina na yuishapra, na zam reishapra, arya rai kashai na reishapra, i mangaosāluimara, na sāshapra, na mangazingluimara, mangazingluimara, Jishuli zanghai chitharan, Jishuli nawui mirin alungli chizanghai chitharan, na gaharali leishihaora, gaharali khayāshihaora, preivali leishihaora, preivali sakta sāra, naongarāla na nao theira. China. Jishu hi ithumli ringshap khavaiwui pangshap Jishu ho. Ithumwui chihān khavai akhamang Jishu ho. Na kali chihānya chi? Varivarawui pāngthem akha sāda na kachili chihānni, nawui pheisāli chihānra da, nawui kathem thangmeili chihānra da. I zangkhangarāno. Nawui mathei mareng kachungkha khalei chili chihānra da. Ungda phutne. Khristali chihānsa. Amangna, akachangna chi. Katang makhavai sokhami, mi kaji chi. Jishuli kachihān. Ali mangāli zatkhangasak eina rukho. Khrista hi ithumwui pangshap kho. Khrista hi ithumwui chihānkhavai kho, katei maleimana kho. Mamalailāk haisa. Varivarana aja kum ithum saikorali Khristali angayung sākhuida, Khristali alung chizanlaga nawui iwui kasā khavā saikorali Varivarawui ming tekmateikhavai, maikakhavai zingkum sāranu. Varivarana somiranu. Amen. Ishi pastor li ningshinaire. Huikhami salvation wui maramli ithum yangthalāk eina tamchitheimire. Varivarawui pāngthem alung sāda ithum Varivarāwui ningkachāng lungli okthui vāshok khavai seihā sāmi ngakchingsa chi hāngngai. Arui ithumwui program mangchang sangdanglaga, achonthang T24 ngayā competition choreography wui winner pāshina, ithum saikorali akshida perform sāmiluishitra, chiwui thili Christmas committee wui chairman na tamkhuimiranu. Onchingching eina leikasā Christmas rāshung haira. Onchingching eina leikasā Christmas rāshung haira. Leikashi katang mavai, khangache malei. Sāshapa, pangshapa, lukhamashanna pemtinghai. Ithumwui awui, zakyuikhuida semkhui chili lāngmeida, awui khalumanao, okathuili chi horai. Awui ming Jishu ho, Jishu, shimkhahai wungao, Jishu, Varewui nao Jishu, Jishu, ithumli mikhuikhavai, Jishu, okathuili rāpharāhaira, Jishu, ringkaphā khonpaolu, Jishu, mathāda sāsa, Jishu, ithum wuklung sāmathā kharing haida, Jishuli khorumsa. Kazingraobingla lāsai, ringkaphāwui laa. Chingri kahai wungnao, Varewui nao Jishu, ithumli huikhui khavai, okathuili rāpharā haira. Atam khami vang ningshire. Yaruina yangkalaga awon hi mamathā. Mathāda yang, Ukhrulli, Tangkhulli, hithāda khamathā awon chungda maleimana. Yang. Aja Phungyo Baptist Church Ukhrulli pastor, iwui pastor sāhaida khangkā phākida maningmana. Kha hithāda khamathā awon thāda, ishi pastor thāda Tangkhul ngaleili chungda maleimana. Vareli ningshi hithā yaokahom makhung khami vang. Arui ngathor ithumli thālāk eina, ningyānglāk eina ithumli message, Varewui kharing pingsaire. Church wui shong eina, kala Christmas committee wui eina. Ringphā kho, ningshi kho, pastor kala preiva kashimkhurli, damkida Varewui sokhami tāshungmi chingrun do hi, ishi committee wui eina hāngkhangaina. Kala, yongmei kathāda, pāngrānao hi, ishi committee, khararnao, ithumli khararnao sāmida, aja committee khararnao sāmida khalei, amei Machungna pāngrān sāmilu. Chieina, ishi church wuili, ringphālāka, chang, preikhar church hi kakatom kachungkha leilāka. Kachungkha khalei ungchaili, angayā ithumli ringphālāk eina flag tuihai sāmira. Latluida yaruili hāngkhangaina soda. Ishi aja Govind shi preikhar ninala church hi katomrā khami, kala ithumna program li kasang samthan thupthup mayākhami vang, ishi committee wui eina ningshinao kho kaji sakmai sāda kala preikharna, yang, ishina mi chila aruila awon bumbumna. Awon thāda khangatam thāda nani preikharnila, Varewui mangāli thāda ngatamchinglu kaji committee wui eina hāngngaina. Ishiwui committee amei khuina pangān sāmilu jipai. Please, nanina kharā mira cho. Ina yangkha, mi shihaora, ashi naongarāva unglei, yamningla, naongarāva khamira kho ji yaorei. Tanglāk kho ikha va va, hithāda please, kakhami cho. Khanao sāda ningshire, yarui saikorali ringkaphā pungthar sāranu, chieina ngasoda, angayā program ringphālāka, chang, program li shukhuingai kachungkha lei, kachungkha ringphāngai sālāka, chithāhaokida, aya ishi result hāngkhamili, first, second, third da hāngmikhaimana, atam chi makhalei athishurda. Chieina first, second, third mangli ithum ishi committee bingna ningshikho, shiva chi maningmana kha, participate sāda saikoralila, chang, Christmas committee wui eina ringphānai, ningshinai nathumna, hithāda katom khami eina soda rāzangkhami vang, ithumna teomeikha pangran side lei, chieina, Tangwui khararnaobing, chili charge pida khaleibingli sāmānhailei, aruila kachikathā Tangna, hilak lei kha ithumna report sāmilu, ithumna kashap eina nathumli mikhavai sāra. Ningshire. Latluida arui New Year ngathor service li program shurkhuimihai saikorali ningshinaire, hila Varewui sokhami samphanglāka da phaningkhui. Arui ithumwui program ngachang sangkhavai, khangachang laali KL number 393, 393 hi sāra, kala ishiwui khangachang seihā hi aja ishiwui matuime Reverend Zatkapingna ngachang sangmira. Okay. Oh, 452, sorry. Khangachang laa, KL number 452, 452. Saikorana khayākshi ningkasi. sāsei. Ithumli homkhamiya Proho Jishu, nana ithumli leishilāk eina homrāmi kahai chithāda aruila ithumli hommiluishitlu. Nana homkhamiwui lungli ithum nali shurtheireirei shurga. Nawui ningyāng khaung, nana sāngasakngai, vāngasakngai ithum sāga. Ithumli ngachonmilu, pangshapmilu. Zatvāda khalei zingkum hi ithumwui mirinli ringkaphā atamla kachungkha ngaphangra. Ringkashi atamla kachungkha ngaphangra. Katungkakā mirinwui lungli Proho nali kangkatitda, ngavamtitlaga, kharinga nawui thikashura avāva sāga. Nawui ningyāng khaunga mirin chili ithum ringrāka. Ithum nawui leikashi chili ithum ringrumga, rarsangrumga. Nawui vang khamashung khangaronga shākhi khamiya avāva ngasāga, Proho. Ithumli somilu. Ara ithum nawui kathara shim hi eina chichāwui shim haora. Proho, nawui thānkhami, Proho Jishu Khrista nawui lukhamashan, Avāva Varivarāwui leikashi, kala Manglā Kathara nawui ngarumkhami, ngakuikhami, thānkhami chi arui arui ishiwui church eina ayarli zatda khaleiya, nawui ot sāzatda khaleiya homchonme, kala ali ngayurda zatda khaleibing ashi team members kachivali, ithum saikorali atam kachida ngakuimilu. Jishuwui mingli ningkashi masot khami eina seihā kasāna. Amen.